Petai John Morris Jones yn byw heddiw fe fyddai'n 100 oed. Ac mae'n wedi sy'n ni dwi'n meddwl dalu gair o deyrnged iddo fo ar yr achlysur. Roeddwn i'n fyfyriwr yn Mangor yn ystod blynyddoedd ola Sir John fel athro Cymraeg yn y coleg yno. Ac mi gefais i gyfle i wadnabod o fel athro ac fel dyn. Ro'n i wedi weld o cyn mynd i'r coleg erioed yn darlithio ar Williams Bantycelyn ym Mhen y Groes. Ac yn beirniadu ar yr awdl Min y Môr, Meurin, yn Eisteddfod Caernarfon yn 1921. Ac roedd o'n dipyn o arwr geni. Wel, yn y coleg, wrth gwrs, ro'n i'n aelod o'i ddosbarth o. A dyna lle roedd e, gŵr, cydnerth, tal, hardd iawn, personoliaeth drawiadol, gwallt, hir, tywyll, sbectol, drom, peth anghyffredin y bryd hwnnw. Fel darlithydd ara hamddenol oedd Sir John, byth yn brwdfrydig. Fe yn darlithio i ni ar llyfr Du Caerfyrddin ac ar hen Gymraeg, ieitheg a gramadeg. Y cwbl wrth gwrs yn ôl arfer yr oes honno yn Saesneg. Ond roedd o'n bersonoliaeth gre. A fydda neb yn y dosbarth yn meddwl am eiliad gan bahafio. Na hyd yn oed wenu am hwnni, heb sôn am chwerthin a chellwair, yn ei wydd o. Dyna Sir John, yr athro. Roedd hi'n arfer cael ei steddfod ym Mangor bob blwyddyn amser honno, steddfod colegau Bangor. A roedd y gader heb ei rhoi ers amryw flynyddoedd. Roedd hi'n sefyll yn ystafell yr athro Ifor Williams gyda dim byd ond 1902 arni hi, heb roi'r ffigiwr ola. Ond yn y flwyddyn 1925, fe gafodd Sir John fel beirniad 2 awdl. Oedd o'n ystyried yn awdlau teilwng i'w cadeirio bob un ohonyn nhw. A chan i fod o wedi blesio gymaint, fe wahoddodd y 3 bardd, ac ro'n un ohonyn nhw, i'r Tŷ Coch, Llanfair Pwll, i ginio ryw noson a to fo a'i deulu. Ro'n i ddim rhyw edrych ymlaen yn hollol fod haes ar hyn i gyd. Dim bach o ryw ofn yn de. Ond, fe gawson ni agorio llygad. Yr athro yn eistedd yn ei gadair, wrth y tân ar ôl cinio, sgwrsio'n hamddenol, gyfeillgar, siriol, dweud i hanes, ambell stori, noson ddifyr dros ben. Ac wrth gwrs, fe ddeithon ni ddeall wedyn, bod Sir John a Lady Morris Jones a'i 4 merch yn ben campwyr ar groeso a lletyg arwch. Dyna Sir John Morris Jones y dyn. Wel, beth wnaeth John Morris Jones? Wel, fe llai ddim manylu wrth gwrs mewn sgwrs berber hon. Ond gai ddweud, neu nodi, 3 o'i lyfrau fo. I ddechrau y caniadau yn 1909, casgliad o'i farddoniaeth o'i hun, a chyfeithiadau o waith Heine a'r cyfeithiad enwog o Marcheuam wrth gwrs. Farddoniaeth gain, lan i mynegiant, a'r awdlau Cymru Fydd a Salmi Famon yn bethau gwahanol iawn i ddim awdlau o Cymru wedi weld ers llawer canrif. Roedd rhywbeth yn newydd iawn yn dyn nhw. Yna yn 1913, y gramadeg mawr, fel y gelwyr o, yw Welsh Grammar. Roedd edrych ymlaen mawr wedi bod am hwn a disgwyl. A phan gyhoeddwyd o, fe gynhaliodd Cymdeithas y Cymrodorion yn Llundain wledd i ddathlu'r amgylchiad. Mae'r llyfr yn 2 ran. Y rhan gyntaf yn trafod seinia'r iaith Gymraeg a'i tarddiad nhw, ieitheg felly, ac yna'r ail ran yn ramadeg pur, disgrifiad o'r iaith. Erbyn heddiw, wedi 100 mlynedd a mwy, dyw'r rhan gyntaf ddim yn dal dŵr efallai, ond mae'r ail ran i raddau helaeth iawn yn safonol o hyd. Yna'r trydydd llyfr, sef Cerdd Dafod, a gyhoeddwyd yn 1925, eto'n 2 ran. Yr rhan gyntaf yn trafod safonau beirniadaeth lenyddol yn gyffredinol, a'r ail ran yn trafod crefft y beirdd Cymraeg, y mesurau a'r cynganeddion. Ac yma eto, yr ail ran yw'r rhan fwyaf safonol ac o werth parhaol. Wel, dyna Sir John yn fyr iawn iawn.
Y gŵr a osododd safonau i farddoniaeth Gymraeg, ac nid fel beirniad yn unig yn yr Eisteddfod Genedlaethol am flynyddoedd, ond hefyd fel bardd yn rhoi enghreifftiau iddyn nhw. Y gŵr hefyd a agorodd yn llygaid ni ar grefft draddodiadol y beirdd Cymraeg. A'r gŵr hefyd a osododd astudiaeth o ramadeg yr iaith Gymraeg a'r sylfaeni sicr a solet.